Мон Светлана Пикулева, висъяськисько эшъёсылэсь, кылсярысь, йырси буёлэным. Мон Светлана Пикулева, эшъёсылэсь висъяськисько ӝуждалаеным. Пикулева шуо-а тонэ? Ай, милый. Думаю, показалось, что ли? Укно сьӧрын тулыспал солэн валтӥсь тодметэз — пелляськись куазь но йырез пуромытӥсь, матыктӥсь тулызы. Нош «Светӥ доры куноын» программамылэн валтӥсь тодметэз — огинэ люкаськем куинь Светъёс но тӧдь-тӧдь студимы. Котькудмес нимаз басьтоно ке нош, милям, куинь Светъёслэн, котькудмылэн асьмелы гинэ тупась тодметъёсмы вань. Мон Светлана Пикулева, висъяськисько эшъёсылэсь йырси буёлэным. Мон Светлана Белых, висъяськисько эшъёсылэсь ӝуждалаеным. Нош мон Светлана Кибардина, висъяськисько тӥлесьтыд очки нуллэменым. Бен уго, котькудмылэн асьмелэн, котькуд адямилэн аслаз тусбуйыз но ассэ возён манерез. Образ но стиль сярысь вераськомы туннэ куноосынымы та программаямы. Но адями сярысь гинэ ум, паськытатом та валатонэз, вераськомы каръёслэн но образзы но стильзы сярысь. Тани Ижкармес ик басьтоно ке, солэн вань аслыз гинэ тупась тусыз, ой, ведь аслыз тупась тодметъёсыз. Мон шуысал на, клипъёс сярысь но вераськыны луэ, солэн аслаз образэз вань шуыса. Котькуд клип бордын ужакумы ми кырӟанлы кыӵе ке но образ малпаськом. Авторлэсь кылъёссэ учкыса, крезьгурчилэсь гурзэ чакласа но быдэстӥсьлэсь ымнырзэ но куаразэ лыдэ басьтыса. Мон тонэ уг урласькы, эше. Тон кошкид бере, озьы ик улэ вылды. Лек тылпу сиям бере, ӝуаз ыше, йырвадьсы но кадь уг лу шунды. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбурены тынад. Мон шорад уг куареты, эше. Пумиськид ке тон инлель ворекъяку, шудбурет лэся тыныд укыр кельше, мылкыды но буйгало соку. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбурены тынад. Синъёстэ эн ват пумиськыкуд, синъёстэ эн ват пумиськыкуд, сюрестэ уг быжы улонад. Ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, ымнырдэ эн ват пальпотыкуд, мон шудо шудбурены тынад. Ну, та кырӟан пыр, гажано учкисьёс, валады дыр ини, ми тыршимы суредасьлэсь образзэ возьматыны. Ну, кызьы адӟиськом, тани кыӵе ке кыл вераськод ке, шуом, депутат яке студент, соку ик син азе кыӵе ке образ кылдэ уга, депутат ке, сыӵе рос-прос адями. Ну, галстук нырысь ик. Шляпа. Пенжак. Кияз портфель, пенжак. И, а ну, студент ке, яке со номыр сярысь малпаськисьтэм, капчи гинэ улӥсь, яке очкиосын книга сьӧрын пукись адямиез. Ну, туннэ ботаник шуиськод-а, мар-а? Ну, туннэ нуналлы, оло, со валанъёс куддыръя воштӥсько но ини. Ну, зэмзэ верано ке, образдэ шедьтэмед потэ ке, аслэсьтыд гинэ, тыныд гинэ тупась, нырысь ик чаклано вылтустэ, тупалоз-а со образэд тынад вылтусыдлы, ас возён манеръёсыдлы, лулдуннеедлы, дунъетъёсыдлы, маин тон тунсыкъяськиськод. Соин монэ депутатэ уг быръё. Уг тупа, но уг, вылтусы уг тупа, но уг тупа, дӥсяськеме но уг тупа, асме воземе но уг тупа. Но образ со нырысь, мыным потэ, пушласянь потыны кулэ дыр, ведь тон коть кызьы дӥсяськы, коть мар вылад ошыло, ведь пушкыд уг ке тупа вылтусыдлы, со нокыӵе но образ, нокыӵе но стиль но ӧвӧл, со шоры вӧсь учкыны кадь потэ мыным. Огъя вераса, образ со лулдуннеед, пуш асшӧдонэд но вылтусад поттэм. Вылтусын кызьы ке но сое шӧдыны мед луоз. Ну, йылаз-пумаз вуттон, шуом, пуштросты, о ведь. Ну, кытын ке но, оло, пусъён. Ну, пусъён сярысь ке, мар верась? Со стиль сярысь вераськом ни дыр асьмеос, образ со ваньмыз ни. Куке адями шедьтэ, шуом, аслэсьтыз образзэ, со ассэ озьы ик возьыны кулэ улонын но, и мукетъёсыз зэмзэ но мед шуозы: тӥни та сыӵе-сыӵе образэн адями, шуом, деловой адями, яке тӥни та адямилы оскыны кулэ ӧвӧл, со пӧяськись адями. Ну, пӧртэм югдуръёсы пӧртэм луыны быгатэ но кулэ но дыр адями, о. Но озьы ке но луо солэн кыӵе ке но солы гинэ тупась сямъёсыз, кудъёсыз сое, ну, тодмамон каро. Тани историез ик басьтом ке, учке. Юрий Грозный, о ведь, сямызъя. Иван. Иван, Иван Грозный. Юрий Долгорукиез вераськод дыр вал. Сямызъя кылемын, о ведь, сыӵе кошкемыт. Ну, зэмзэ ке, сое озьы калык адӟиз. Оло, пӧртэм но вакытъёсыз но луо вал дыр. Ну, мукет но трос, тани выжыкылъёсысь ик. Елена Прекрасная, Василиса Премудрая, трос, ну, трос вераны луысал. Асьмелэн Лопшо Педунь. Яке тани Англиысь Маргарет Тэтчер, Железная леди шуо вал, ас воземезъя, чурыт вераськонъёсызъя, о ведь, но отын ик леди Ди. Огшоры калыкысь потэм кышномурт, кудӥз шедиз дворецэ, но дворецэн огкылы ӧз шедьтэ соос. Ну, калык сое яратӥз. Кыӵе солэн образэз, ну, сьӧлыктэм, ну, кышнолэн, адямилэн образэз кылдӥз. Ведь, ну, образъёсын шудон тани кырӟасьёслы, артистъёслы туж, шоу-бизнесын туж кулэ дыр, отын трос. Образ со мар со сыӵе, учконо ке, зэмзэ верано ке. Астэ шедьтон. Образ. Нош мыным потэ шудон. Шудон потэ. Шудон, о. Образ но образ. Астэ кыӵеен возьматод калыклы. Вот, кыӵеен тынад потэ, тонэ мед адӟозы шуыса. Ну, шоу-бизнесын зэмзэ но со шудон кадь потэ. Отын улонын но со, оло, шудон, кудӥз понна, вот мон сыӵе асме возьыны кулэ, калык озьы мон сярысь мед малпалоз шуыса. А отын юромоосыз озьы возё. Юромо эшшо но буёлъёссэ будэтыса. Кызьы тани Леди Гага, асьмелэн сыӵе ик Агузарова вал, кызьы со ассэ возе, яке Мадонна кызьы. Асьмелэн Любовь Быкова, шуом-а. Ну, солэн пуштросэз тупа образэзлы, малпам образэзлы. Тани асьме доры вуэм ни бере Валентина Пудова, тани Анна Плотникова, вань ук соослэн асьсэлэн туссы, асьсэлэн образзы, кудзэ яратэ калык, о ведь, ну, соос уг шудо кадь потэ мыным, соос зэмзэ но сыӵеесь, ну, сцена вылы поттӥськод ке, «Айкай» театр тани быдэсак коллектив. Трос калыклы синмаськымон луон понна зэмзэ но юромо но утчано со образэз. Надежда Уткина та пумысен мыным кельше, малы ке шуоно солэн одӥг концертэз но мукетызлы уг тупа. Огшоры уг ортчы. Собере со вошъяське ук ай образъёсыз но. Тани 23-тӥ тулыспалэ воргоронъёслы сӥзьыса со нимысьтыз концерт радъя. Вот татын но Надя висъяське. Малы ке шуоно тани 8-тӥ мартэ, ой, кыӵе но чебер кылъёс ум вераське нылкышноос сярысь. Нош воргоронъёслы сомында чебер кылъёс вераськом меда, о. Соослэн нуналзы вуэ ук ини, малпаське. Надя малпаськиз ини. Тау тыныд, воргоронэ, эти чебер нимыз но концертэзлэн. 23-тӥ тулыспалэ Удмурт театрын Надежда Уткиналэн концертэз луоз. Нош али пыралом солэн репетицияз, мар со дася та концертлы. Ӵош, Надя. Гозы Нади, ӵош Нади, Ӵошкина, Ӵошкова. Ещё кина. И татын сомында ӵош. Сотыныз ваньмыз кузьмамын? Кудӥз кузьмамын, а кудзэ ке но мон ачим басьтӥ. А самой яратонэз кудӥз тынад? Мынам а? Таиз, дыр. Саранскысь, Мордовиысь басьтэм. Я. Татын мон пиеным, Женя пиеным. Туж кельше, вот мон сыӵе, мынам, вот улоны мынам сыӵе, мон весь бордам. И тон зэмзэ но оскиськод тӥни та, со фамилиея гинэ ӧвӧл шуыса, а улонэдъя тон ӵош. Конечно. Ӵош тон ачид малпаськы. Ӵош уяны быгатэ. Чорыг кутыны быгатэ. Да? Кутӥськы, сие со чорыг. Сие, конечно. Сие. Но. Лобаны быгатэ. Быгатэ. Да. Музъем вылтӥ быгатэ ветлыны. Берлань уян но, уясь ӵош но вань. Вот, адӟид-а, вот, со мон котькуд стихиен асме умой шӧдӥсько. Ну, самой-то умоез мыным, мон понна со омыр. Мон инмын лобаны яратӥсько. Ну, кырӟанын лобасько тросгес. Но берло дыръёсы али но самолётэн но лобасько но. Но эшшо мынам малпанэ вань эшшо тэтчаны парашютэн. Али ведь сыӵе луон ук вань. Вань, вот мон сыӵе медленно, медленно, сое каллен гинэ сое басьтӥсько со доры. А вот таиз, между прочим, самой мыным тупась, мыным потэ, мынам костюмъя со лэсьтэмын, мыным сое Маша кузьмаз. Адӟид-а, со прямо мынам микрофонэн но мон татын. Шапочкаен но мон, со мынам, ваньмыз мынам. Пӧртэм, пӧртэм ӵыжъёс вань. Ну, таиз мыным кельше, со Франциысь басьтэм али гинэ. Удмурт нуналъёсы ветлӥ Париже. Мыным потэ, со мыным, мон кадь ик сыӵе сяськаё. Сяська буёло. Мон сыӵе ик, мон сыӵе ик. Сяськаосты яратӥсько. А вот, Надежда, тани отын сыӵе пӧртэм ӵыжъёс, и котькудӥзлэн аслаз ымнырыз, и тон малпаськод, котькуд кырӟанлэн но, кырӟан бордын ужакуд но, тон со кырӟанлы кыӵе ке но тусбуй сётӥськод. Тусбуй одно ик, тусбуй но телеграмма но бордат. Кыӵе телеграмма? Телеграмма, мон телеграфистка ук. Телеграмма со театр. Вот туннэ кыӵе телеграмма тон доры вуиз, тон сое шӧдӥськод, тон отын улӥськод, та дунне вылын, озьы ик кырӟанын ньыль уровень вань подтекста. Авторезлэн, мукет авторезлэн, кырӟан, ну, крезьгурчилэн, ну, кылбурчилэн, собере быдэстӥсезлэн и учкисезлэн. Вот. А кин, вот мар сярысь тынад верамед потэ, тон ас пыры, тон ачид валаса, сое валаса, и телеграмма, со воштэ тынад ымнырдэ, соин ик концертын, куке шуо, что тынад кырӟанэд, котькуд кырӟан, со нимысьтыз спектакль. Спектакль, малы ке шуоно, солэн телеграммаез мукет. Аслаз. Туннэ нуналыз со мукет телеграммаос луозы-а? Тьфу, воксё мукет. Мон асме мукет сямен шӧдӥсько нырысь ик, кыкетӥез. Мынам кылбуръёсы таяз аре воргоронъёслэн. Сое гожтӥзы воргоронъёс. Соос воксё мукет дунне шоры учко. Воксё мукет. И тон нылкышно ым пыр возьматӥськод соослэн дунне шоры учкемзэ. Со туж секыт. Флор Васильев, Владимир Романов, Михаил Федотов, со ӧвӧл ни. Александр Белоногов, таос ӧвӧл ни. Со, вот, со тоже ещё люкетэ. Соос ӧвӧл ни, а мон соос сярысь малпаса, соосты лыдӟыса, возьматӥсько, кырӟаса. Соин ик туж со тунсыко, сомында телеграммаос али мон пушкын, да? И соос ваньзы воргоронъёс, соос мукет куаръёсын, зэк куаръёсын верасько мон пушкын. Мон али сыӵе, мынам со туж али секыт потэ, но мон туж тунсыко, малы ке шуоно, мынам ноку сыӵе ӧй вал. Мон весь нылкышно лирикаез возьматӥсько вал, Кутяновез, Романовез, Алла Кузнецоваез, Татьяна Черноваез, Лидия Нянькинаез, Люза Бадретдиноваез. Мон соосын уже всё соглаш, ми одӥг кылын вераськиськом соосын. Со секыт ӧвӧл ини. Всё, одӥг кыл и ваньмыз валамон. А таосын, воргоронъёсын, вот и шляпа. Вот мон таин пото нырысетӥ сценаын, вот шляпаез. Кулэ шляпа пыр вераськыны соосын. Ваймы луоз кыӵе ке шляпадэ. Ну, мынам вань. Айда, вай. Возьмато. Осто. Только огнын шляпа эн сёт. Так. Таиз мынам самой вылез. Соиз, та Ригаысь, но басьтэмын Казаньын. Татын туж чебер сяська. Туж кельше. Вот ярам, учкы ай, тӥни та шляпаез дӥсяд ке тон, шуом, та ретро-стиль сразу лыктэ, сразу. Тон и кыӵе марым кырӟан кырӟасалыд та шляпаен? Та шляпаен? Оло дӥсян? Оло кызьы, оло малы, оло мар куспын шӧдтэк шорысь, улон пумысь пумитай тонэ. Оло кызьы, оло малы, оло мар куспын шӧдтэк шорысь, улон пумысь пумитай тонэ. Валад-а? Тарам. Оло кызьы, оло малы, оло мар куспын. Тыныд но тупа туж. Тынад нырыд, малы ке шуоно, питрес, питрес, шляпкаез тыныд туж тупа мыным потэ. Мынам ньыль выль костюм луоз, дӥськут, но кыкез соос пӧлысь али соос вурисько. Ну, Надежда, Вера, ведь соос просто чебер адӟиськыны понна гинэ ӧвӧл, со кыӵе ке но пуштрос возьматон понна, кырӟанлэсь, со пуштрос, крезьгурлэсь. Яке тынад со, ну, улонэз. Всё-таки тон дизайнерен ӵош малпаськод дыр ук со, кыӵе кырӟанэз малпаса, кыӵе дэремен мон потысал шуыса. Со монэ куре. Ну-ка, Надя, кырӟа, мон уг быгатӥськы, давай кырӟа. Вот куке мон кырӟаны кутскисько, именно так, ну, не только, просто одӥгзэ кырӟанме мон быръисько, та отделениысь. И со учке мон шуэ, тихо, тихо, шуэ, тихо, так, чуть-чуть. Так, молчи! Так, точно, вот это, это сюда, сюда, всё. Ну, кырӟан кулэ, пока уг кырӟаськы, со номыр уз малпа, со только кырӟаны кулэ солы. Со валаны кулэ, а? Кыӵе тынад отын мылкыдыд луоз. Озьы. Кыӵе телеграммаез луоз. Кыӵе телеграммаез луоз. Мыным туж кельше тынад со дӥсьтонэд, шуод-а, мар-а, быдэс оркестрен потыны, а? А асьмелэн ведь кырӟасьёс пӧлын сыӵе дӥсьтӥсьёс ӧвӧл на. Ӧй-а, ӧвӧл дыр, ӧвӧл вань. Ну, пока вроде ӧвӧл. Оркестрен ужаны мыным малы кулэ, мон куке воргоронъёсын верасько, соос понна кырӟасько, мыным трос куара кулэ. Трос куара. Не только микрофон, но уже пӧртэм инструментъёс кулэ. Вот соин ик мынам та концертэ, выль концертэ сӥземын воргоронъёслы. Соослэн кылъёсызъя лэсьтэмын, кылбуръёсызъя. И соослы сӥлы карыса, тау карыса. Соин ик вот оркестр мон туж яратӥ. Куке мон шуисько воргоронлы сӥземын, мон малпасько пиез сярысь, атаез сярысь, кыкетӥ атаез сярысь, пересь атаез сярысь, азьвыл кузпалы сярысь, эшъёсы сярысь, кивалтӥсьёсы сярысь, весь вань дышетӥсьёслы сӥзисько, кинъёс монэ дышетӥзы улыны, дуннеез валаны, дунне пыр кудъёсыз монэ нуизы. Вот соослы тау карыса мон лэсьтӥсько та концертме. Но мон малпасько, котькуд нылкышнолэн вань сыӵе дышетӥсьёсыз, кудъёсыз соослы но юрттӥзы. Воргоронъёс. Воргоронъёс, вот именно воргоронъёслы, дышетӥсьёслы. Давай, последний куплет тогда. В том же темпе, в каком был. Я о прошлом теперь не мечтаю, и мне прошлого больше не жаль. Нет, нет, не так. И я о прошлом теперь не мечтаю. Я слова забыла. Только сердце сковала печаль, и я молча. И я спою. И я молча к груди прижимаю эту тёмную вишневую Надежда Уткиналэн концертэз ортчоз 23-тӥ тулыспалэ. Со малпаз ини аслэсьтыз образзэ, со кемалась шедьтӥз ни кадь сое. Нош али студиысьтымы куномы озьы ик висъяське аслаз кылдытэм образэныз. Дарали Лели ми дорын туннэ куноын, аслэсьтыз со малпам, шуом, вылтуссэ, тусбуйзэ со пӧртэм ужрадъёсын но егитъёс пӧлын тужгес но юнматъя. Ӟечбур, Дарали Лели. Ӟечбуресь. Дарали-а, Лели-а вазиськоды, котьку малпаськиськоды. Алёна. Тонэ кызьы шуо вообще-то? Ну, матысь адямиос, Алёна шуо, но берло дыре эшъёс но Дарали шуса вазисько, и паймисько ни, кызьы озьы малпам образ ворме ини зэмосме, зэмос образме, асме, да. Ну, мон вожме уг поттӥськы, дыши ни кыкез. Ну, тани нимызъя ик адӟиське ни, ой, ведь, тынад мар ке но утчаськонэд вань шуыса, ой, ведь аслэсьтыд кыӵе ке но, уг тодӥськы, кыкетӥ ымнырдэ-а, утчан, возьматон-а, вот ку со тон доры вуиз, шӧдон сыӵе, шуом, кулэлыксэ валан талэсь? Ну, со вуиз дыр, кызьы ке асме удмурт шӧдэменым, куке сыӵе удмуртлыке вормиз пушкам, и со куриз ини мыным удмурт ним малпаны, соин ик кызьы ке но вот удмурт луыса, мар-а, туж зол со шӧдӥськиз. Нимыд пуштросэдлы мед тупалоз кадь-а потӥз, сыӵе ним быръид? Ну, огшоры Алёна Петрова луыны, мон шуисько ук, туж мӧзмыт. Со кызьы но уг висъяськы огшоры, шуом, ӟуч яке удмурт, яке кыӵе ке но. Кыӵе ке но ваньмызлы тупась. Пумитъяськон-а меда, яке зэмзэ но утчаськон, висъяськон-а со? Ну, малпасько, ласянь та мода но, берло дыре милям кызьы ке сыӵе ӝутскиз кадь со асвалан, и тросэзлэн кылдылӥзы удмурт нимъёссы. Но тросэзлэн кылдылӥзы, но тросэзлэн ведь туж ик сыӵе кылымон уг кылӥськы, кызьы тани Ашальчи Оки кыӵе. Со купак адямилэсь потэ, вот мон уг тодӥськы, видимо, сыӵе тупа со мыным та ним, и мон малпасько, та буёл но горд, со Дарали, со мыным туж тупа, тросэз озьы верало, тани туннэ но малпай кызьы ке чеберматыны асме, и берло дыре модаен вырисько бере, мыным нылашъёс кузьмазы, Вера Кузнецова, удмурт дизайнер, тани таӵе, тани чебер лэсьтэмзэ. Мон малпай вал, аслад лэсьтэмед. Кабачи. Кабачи. Ӧвӧл со кузьым но, мон быръи аслым тупасьсэ, солэн трос пӧртэм, выль бичетэз, бичетсы вань Вералэн но Света Мельниковалэн. Со нимаське «Кечато». Туж чебер сыӵе сузъет, малпасько, ӝоген туспуктом. Нош модаен вырыны кутскемед, соиз маин герӟаськемын меда? Тон адӟиськод-а, удмурт нылъёслэн, шуом, кыӵе ке но, ну, уггес тырмы марзы ке, маин ке юрттэмед потӥз-а, яке нош ик астэ кызьы ке возьматон? Мода, мода. Утчан. Ну, не знаю, кызьы ке ачиз лыктӥз-а, мар-а, та чеберлык уг тырмы-а, мар-а, улонын, потэ, нылъёс но мед кызьы ке ёногес адскозы, яке асме-а потӥз чеберъяме, уг тодӥськы. Но тани ми тодӥськом тонэ «Удмурт дуннеын» ужамедъя, «Дарт» газетэз кылдытэмедъя. Отын тон ужась нылкышно, деловой туала нылкышно. Но озьы ик ми тодӥськом, дискотекаос но ортчытӥськод шуыса, радъяськод и тани модаен выриськод. Со одӥг образэд таизлы но, мукетызлы но ужедлы тупа, яке тон отын пӧртэм, татын мукет? Ну, тунсыко ӵошатыны, шуом, кыӵе мон вал со ик филармониын ужаку, мон отын вал востэм, шыр кадь мон отын вал. Малы ке шуоно, вӧзам артистъёс, соос уг кизилиё, соос отын весь чебер дэремъёсын. Нош «Удмурт дунне» газетын, отын мукет отношение, соос шорам учко, серекъяло монэ, отын арлыдогес нылкышноос бере, соос весь монэ кыӵе ке но ыштак, ну, пинал но каро, и весь висъяны туртто кадь, сыӵе йӧспӧртэм сямме. То есть, и мыным со кызьы ке, ну, кельше, зэмзэ вераса, малы ке шуоно, мынам уг поты вал кадь чылкак зымеме, выеме со сыӵе йӧн-йӧн кышно образэ, кудӥз отын ужаса гинэ пуке, и мед кылёз на кадь сыӵе шудон сямы но, мар-а. Но уж дурын туж секыт сыӵе эксцентрично, мар-а, вырыны уж дурын. Мон малпасько, котькуд адямилэн нырысь ик, ну, дресс-код но, тусызъя но со, ассэ воземезъя но со луыны кулэ ужлы тупась сыӵе образын. Оскон мед луоз солы, со зэм но, та рос-прос быдэстоз. Соин ик мон уж дуре туж огшоры ветлӥсько, тазьы тани уг ветлӥськы. Дискотека сярысь верано ке, отын чылкак мукет, отын егитъёс. И секыт тазьы пушкад возьыны пӧртэм тусъёсты, тон огласянь уже сыӵе серьёзной адями, зэмзэ вераса, уже тынад ответственностед бадӟым, уг тодӥськы, Удмурт Кенеше практически пыроно дыр, да, адямиос малпало. И, ну, куке тон мыныны кулэ кадь со ик бал, пресс шуонэ, и кыӵе тон эшшо параллельно дискотекаысь кыӵе ке, уху, эктӥськом, озьы ӵош уг луы сое возьыны но кулэ кызьы ке но. Соин ик пичиос азьын алдаськисько, уг возьматӥськы тусме, йӧн-йӧн кышно тусме соослы. А мукетъёсызлы уг вераськы, мар мон отын кари, шуом, кылем арня Сити Студио клубын, тӥни озьы улӥськом. Тынад образэд со астэ шӧдонэд дыр, о ведь, мынам валамея. Со шӧдондэ кызьы ке юнматон понна ачид шоры палэнысен учкыны быгатон луонлык-а, шуом, кулэ дыр. Нош со понна тани палэнэ потанъёс нош ик юртто дыр кадь потэ мыным. Озьы ӧвӧл-а, Алёна? Тон ведь дуннеез трос гинэ котыръяд ни, о? Палэнэ вообще потано. Малы ке шуоно, одӥг интыын пукиськод ке, тон всё, тынад уже йырыд уг ни уже, а тон дышид. И мон берло дыре сыӵе трос пуки татын, удмурт шаерын, нокытчы потатэк. Асме шӧдӥ ни сыӵе кышно. Валамон, шӧдӥд. Кулэ потано. Тон тани Венгрие но вуылӥд, отын пӧртэм дӥсяськод дыр, туэ тани тыныд кылдӥз Париже вуылыны. Отын пӧртэм дӥсясько-а, отын кыӵе вот образзы, огъя образзы французъёслэн кылдӥз син азяд? Сыӵе ик, кыӵе верало? Мон юай вал, а кыӵе верало? Но туж чебер верало. Азьветлӥсьёс соос модаын, о. Ну, асьме ужрадмы, ой, милям ужрадмы, кытын ми вал, со финн-угор нуналъёс, удмурт нуналъёс. Отын нокыӵе но от-кутюръёс ӧй вал ук, соин ик ӵошатыны уг луы тазьы. Франциысь финн-угор калыкен тунсыкъяськисьёс, соос, шуом, дӥсясько асьме калыкъёс кадь ик. Нош огшоры, о, нокыӵе но укыр огшоры соос дӥсясько. Мон шуысал. Укыр огшоры. А Европаын ӵем гинэ озьы, кин уг выры со модаен, со воксё огшоры дӥсяське. Асьме Россиын кышномуртъёс соос туж тыршыса ай чеберъясько. Нош тазьы городысь учкыса нылъёсты, пиосты, пиос, мон шуысал, ну, самой бадӟымез пӧртэмлыкез со пиосмуртъёс, соос чебер дӥсяськыны тыршо Европаын. Отын со зэм но, ой, отын сыӵе вал пияш. Метроын огшоры сыӵе пияш, югыт йырсиё, и со вот туж огшоры дӥсяськемын, ваньмыз сиёд, и солэн чыртыяз горд-горд сыӵе шарфик. И всё, номырез но ӧвӧл ни мултэсэз. И сыӵе чебер. Стильно, о ведь. О, со сыӵе сое висъяз соку ик вань калык пӧлысь. Яке Луврын поръяку отын вал сыӵе пияш, адскиз со англичанин дыр шуыса, малы ке шуоно, йырсиез но югыт, и англи кылын вераськиз, ну, туж трос туристъёс. И нылаш вӧзаз англичанка, ну, сыӵе скал, сыӵе со, кыӵе ке но мон ке вӧзаз, лошъяськем штанэн, о. Мон малпай, со дыр апаез. Ну, озьы ке но, озьы ке но тон гожъямад тодэ ваёнъёсад, Париже ветлэм берад шуид: удмурт кыл Парижлы уг тупа, малы? Яке удмурт Парижлы уг тупа, соиз но вал кадь. Ну, сыӵе со аляк но дӥсьтӥсь та город, сыӵе со укыр бадӟым. Ӧвӧл солэн камерностез, яке мон сыӵе интыосын вал, туж шӧдӥське, отын быдэс дунне отчы лыктэ, отын со зэмос француз шӧмыз но сокем ӧвӧл, со просто бадӟым дунне город. Нош зэмос французъёс соос дыр кытын ке но провинциын уло, и ми ветлӥм, и туж мыным кельшизы соос. Семья пушкын, кызьы ми Выль арез пумитам, Рождествоез, отын туж умой вал. Ну, сыӵе ик мылкыд Париж та шуыса уг кыльы тынад, ӧз кыльы. Ну, Париж, гожтӥз ук со, Париже вуыны ӧй кулы. Кулэме ӧз поты-а? Озьы ке но, тани, со дунне город ке но, отын сыӵе валанъёс дуннеын ветло ук: француз кухня, француз парфюм, шуом, француз мода. Вот удмуртъёс сярысь озьы шуыны луоз-а, асьмелэн вань сыӵе тодметъёсмы кыӵе ке. Тодметъёсмы, кудъёсыз, ну, удмурт сям шуыса тодӥськом, вань сыӵе. А вот мукетыз. Удмурт перепеч. Вань ни, вань ни, соос кылдо ини, тани, валлян, яке ку ветлӥм УдГУ университетлэн активаз, и юазы удмурт кино сярысь. Мон шуисько, удмурт кино со сыӵе нимысьтыз жанр. Солэн аспӧртэм вань, ну, пуштросэзъя но, лэсьтон амалъёсызъя. Малпасько, вот, удмурт кино, со дась, удмурт кырӟан. Трос сыӵе, удмурт мода но вань ини, мон малпасько. Со юнмам мар ке ни удмурт мода, яке тэтэ каре? Ну, кызьы юнмам мар ке. Ӧвӧл ай милям но кыӵе но тэтэ каро кадь ведь. Рос-прос индустрия, конечно, ӧвӧл ай. Тани студиды но асьтэлэн кылдэмын, модельёсъя, модель агентство кылдэмын шуыса тодӥсько мон. Азьланьтэ-а со ужзэ? Туж тэтэ каре ай. Подиумъёсы потыса, тӥ возьматыны дась ӧвӧл ай дунне подиумъёс вылэ потыны. Ну, дӥськут, тани дизайнеръёсмылэсь дӥськутсэс, мон малпасько, луэ возьматыны. Собере куд-ог нылашъёс, соос, ну, йӧноесь, возьматыны соосты ӧй возьдаськысал Ижкарын яке кыӵе ке финн-угор дуннеысь ужрадъёсын. Ну, тазьы огъя дунне мероприятиосын уг тодӥськы, удмурт шуыса гинэ. Мон малпасько, со урод ӧвӧл, удмурт модель, мед со ӝужыт ӧвӧл, 160, ну, чебер ке со, ассэ ке со шедьтӥз, малы уг яра. Кыӵеен мед адӟозы кадь тонэ адямиос? Яке тыныд со тунсыко ӧвӧл-а? Вот кытын ке но мон лыдӟи вал, вот гороскоп-а, мар-а со шуод, что мон кадь адямиос, сыӵе вакытэ вордскем адямиос, соос уг быгато огшоры сямен улыны. Вот вань адямиос, кин, ну, со типажъёс-а, мар-а, кинлы ке луыны кулэ чебер, кинлы ке луыны кулэ азьмынӥсь, кинлы ке луыны кулэ яратӥсь адями, а кинлы ке луыны кулэ йӧспӧртэм. И вот со сыӵе нимаз категория со, йӧспӧртэм. Кабъёсты тӥясь. Малы ке шуоно, куке со улэ ваньзы кадь гань-гань, солэн пушказ, кызьы, со пуш ласянь кулэ-а, мар-а, со уг быгаты, солы котьку тӥяса кулэ улыны, соку солэн гармония луоз. Котьку со калыклэсь пӧртэм луыны кулэ, маин ке но висъяськыны кулэ мукетъёсызлэсь. Мон та шуыса, озьы-а? Ну, яке бугыръяны калыкез котыраз. Нош мар дэмласаллы тани асьсэзыз шедьтыны быгатӥсьтэм, утчась адямиослы образзы бордын мар нырысь ик мед утчалоз, мар шоры мед чаклалозы? Ну, уг тодӥськы, астэ чаклано дыр, эскероно, кызьы тыныд умой, кыӵе шӧдонэн тыныд тужгес но умой улыны. Кельше ке тыныд луыны сыӵе йӧно но, туж мусо. Вот шуом, мынам эше ик со Надя Ефремова, тӥни со, кызьы, эскеронъя со эксэй ныл. А со валэктэ, эксэй нылъёс пе луыны кулэ сыӵе гань-гань. Малы ке шуоно, соос ваньзэ быгато ини. И со йӧспӧртэмъёс но эксэй нылъёс, соос ӵош, кызьы ай, умой тупало. А вот маме мынам со но йӧспӧртэм. И кыӵе ми соин ум тупаське, малы ке шуоно, ми кыкмы ик йӧспӧртэмесь и сураськом улонмес. И соин ик секыт милемлы. Но вот куке ӵош ӧвӧл ке, умой, малы ке шуоно, мыным, малпасько, вот со энергиез поттоно одно ик, соин ик образдэ утчаку. Ну вот, уже кутоно вот сыӵе уже сямъёсты-а, мар-а. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмед понна, тунсыко вераськемед понна. Асьтэлы тау. Таӵе аспӧртэмлыкед котьку тонэн мед луоз. Медам луы. Малы? Та утчанъёсыд мукетъёсызлы мед юрттозы асьсэ дышетыны асьсэлэсь образзэс. Вообще мед луы.